Ekdam pathetic condition te ase ami khan. During rainy season, the area where we are standing, you get flood. Drainage system nai. Etu karne rasta tu ekebare lasting nohoi. Burma Camp laga Purana Golaghat rasta bishi biya halat te ase. Rasta biya hua laga karan toh nala bhal nathaka aru rasta laga dekbhal nakura karone ase. Sorkar pra last time etu rasta toh 2017 te banaishe. Etia etu police point, etu pra yate old Golaghat road ase, aru poila laga original aru highway asile, etia tu diverse kuri kena etu police point pra yate Kohima aru Golaghat road aru phale pra jai. Yate ekta supermarket, etu highway tu jai. Yate pra tu etia tu etu old Golaghat road highway laga tu kati kena etia tu paka rasta etu ki ase, etu banai kena ase. Hoile bi etia tu pura nala aru rasta tu ekdam biya hoi kena etia tu iman sal bi hua nai, etu banai kena etia tu pura biya para banai kena rasta tu etu bhal hua nai. Etu e mon khushi napa ekta janai ase. Ekta tu maintenance nai, aru ekta tu drainage system nai. Etu karne iman bhal para banaile bi within a year deplorable hoi jai, ekdam berabole napara hoi jai. Same last year moikhan Joint Council Welfare Forum khan para initiate kuri kena social work kuri kena moikhan stone gravel, sand gravel etu khan giraise. Aman MLA, aman la etu revenue officer etu khan olop olop sohai kuri kena aman etu kurise. Kintu pani laga season ase, apni khan jani ase, public khan bi sob jani ase. Pani la season te pani giribo, sand gravel aman khan olop olop girai kena rakha tu bi, etu bi sob pani para loi jai ase. Etia ekdam pathetic condition te ase aman khan laga rasta tu. Burma Camp Colony laga bura khan pra janai dia toh, rasta toh 2017 te olop banaishe. Hoile bi etia toh rasta toh pura biya halat te ase, bhal pra nasa nimite. Colony bura khan janai dia hisab toh, etu rasta karone atta colonies pra Nagaland sorkar ke rasta toh bhal kuri dibole aru nala banai dibole mangishe. Kintu etia tak eku jawab nai. Bura khan koa hisab te, janta khan bishi dukh sukh samna kuri ase rasta biya hua nimite. See, the request to the government of Nagaland and the department concerned is that ami khan la Burma Camp rasta, particularly kile ami khan yate la area la manu ase, difficulty ami khan sai ase. Rasta tu usor te thaka khan tu thakibo napara hoise dust pra. Aro iman sal hua nai rasta banai na. We have made lot of inquiries regarding this road, but the road is not in a condition to be repaired anymore. So our appeal is that to the government is that please see into the grievances, like earlier on I have said, as soon as possible, because our younger generations are suffering. People who are going to hospital also, they are suffering. People who are going to school also, they are suffering. During rainy season, the area where we are standing, you get flood. Okay, so we appeal that as soon as possible, morom pra ami khan ke morom kuri di kena etu rasta to banai dibi koi kena etu ami khan la iksa ase, akha ase, etu pra thank you. Colony laga bura khan pra Nagaland TV ke janai dia toh, etu Purana Golaghat rasta toh puila National Highway thakishe. Kintu National Highway toh alag rasta te banai dia piche te sorkar pra nasa hoi jaishe. Atta colonies laga bura khan pra janai dia toh, jua sal colony laga manu khan pra urban development ke rasta banai dibole mangishe. Hoile bi COVID pandemic nimite kam nohoi kena ase. Bhal rasta toh janta laga hak ase, aru sorkar bi janta laga dukh sukh bujibo lage. Sorkar laga offices te dangor manu khan toh nijor laga bhal ekla bhabna nakuri kena janta nimite bhal kam kuribole lage. Janta pra chupchap thakia toh loi kena sorkar khan khumai thakibole nalage. Etia toh sahi homoi ase sob manu khara kuri kena awaz uthabole, aru sorkar khan janta laga awaz nahunia tak toh mangibole. Report lobole camera person Chua Chinglung, etu Jivan Rai report kuri ase Dimapur pra Nagaland TV karone.